Tuzan i biahal ding ah ka van duhmi cu nu pakhat le pa pakhat khi nupi nu a si cangmi pasal he khua a sami kan si siah cun kan ṭhutnak te khan van dir ding ah kan sawm ta hna. Volunteer a fawi te. Mah duh ahcun pasal he a um liomi kha ka van duh deuh ka ti lai cu pa pakhat patung pakhat le nutung pakhat rianrang nawn tein vin ka dir piak ko law kai lawm ko lai. Volunteer in kha sawh kha cu ṭha lem lo i sawh awk cu nan min zong ka vun theih liangluang ko nain kha rianrang nawn tein vun si seh law hodah dir kho ka lei khin pakhat si ko seh ka lei in pakhat si ko seh. Aw tu hi nungak tlangval lawng te nan si tinak si hi. Kha hodah okay kha pa pakhat kan i lawm. Cun nu pakhat nutung hika lei in ka lei in nu pakhat ho paoh rianrang nawn ten fawi te mi si. Khi Bible caharmi hna hal kha si lo. Volunteer mah duh ahcun fa ngei deuh cangmi kha ka van duh. Kha rianrang tein khi a dir har tuk cang khi. Aw, hodah rianrang nawn tein sima kan hmuh hna lo nan dir ko nain kan hmuh hna lo na si maw? Kha tu cu pastor pa nih an fale min khan van au ne hna seh. Mah kha Laimi cu Laimi cu kan i teidor ngai le min hei ti kherkher kha kan duh i khi pa dir cang. Rianrang nawn tein. Eh, khuang khuang nu kha van dir cang seh. Okay. Kha kan i lawm ka hin biahalnak a fawi te si. An pahnih te khan an chim lai. Pakhatnak a hal kan duhmi cu mi zei khi dah nupi hrut tiah kan timi hi an si hnga? Anih nu cu nupi fim lo bak si kan timi kha nangmah kha na si kha si loin nang kha nupi na si ve caah nupi ca i na duh lomi nupi hrut kan timi hi zei pawl khi dah an si hnga ti kha nupi hrut tiah ti khawh dingmi cuti cuti ummi cu nupi fim lo kan si hnga timi kha na kan chimh ding ah ka duh. Cun nangmah zong nih khan nupi hrut na ti ve dingmi hi nan nu cu hrut lo khakha nan nu kong chimter kan fialmi kha si lo. A chim tikah an nu kha maw na umnak in na thin rak hung lai cih. I nan pa nih chim laimi kha nan nu kong si loin a tlangpi thu in nupi hrut timi kong kha khoi maw chat hnih pa pahnih pathum pahnih pathum khan in kan chim ding ka duhmi si. Siahcun kan van i ruat le kan van ṭhu ta van ṭhu ta kha nu le pa pakhat nang van ṭhu ta le a dang nu pakhat le pa pakhat rianrang nawn tein rianrang tein cu lo sin kan rau tuk lai. Khi ka lei khan pakhat si ve seh. Ka lei cun nutung patung um lo ti. Nungak tlangval lawng te. Ho ka lei khan ah chairman pa siseh keimah nih ka vin thawh chairman pa khong dir seh. Cun ika lei hin nu lei in secretary hna um lo ma nubu secretary ho dah si? Nubu secretary a um lo te. Okay oh ah makha bakhai tong ding nan si. Kha hal kan duhmi hna cu nangmah zong nangmah zong ame ame khun khai khat i vun dir ta ve rih ko. Kan pasal le an tha chiat an tha chiatnak a ruang cu dam lo ruang zong a si kho. Cun an sipuai a ong min lo ruang zong a si kho. An i tinh ning in thil a kal lo i an tha chiat tikah khin na nupi nih zeitindah in ti sehlaw na duh ning a si? Nang zong nih nupi a ne in Kan va le kan pasal le an tha chiat i an lung a rawh, thlarau lei zong in zeilei zeilei in an lung a rawh i an seidat a chiah tikah nu nih ṭuanvo zeital kan ngei maw ti kha hal dingah van sawm kan duh hna i nan van ruah ṭhu lai i arrangement nan tuah lai i a tawimi a felmi nan kan chimh khawh nakhnga ding ca minute 5 cang in nan pek ta hna. Siahcun biahalnak pakhatnak lettu dingah kan vun sawm hna i kan dihlak in ka atu nai dirmi kha nupi hrut kan timi hna hi mizei hi dah nupi hrut tiah timi hi an si ti chimtu dingah minung pahnih paybank bun vun sawm ta hna usih. Hi bantukin caan ṭha ka petu kan Pathian min thangṭha ko seh. Um, uh, rianrang pin van chim ko ni law nupi hrut ti i keimah i ka ruahmi cu um, oh, si. Nupi hrut ti i keimah i ka ruahmi cu um, mah duh poh in khua a sami pasal nei cang ko nain fale zong nei cang ko nain fale zawn zong ruat lo i mah duh poh in khua a sami khi nupi hrut tiin ka ruah. Cucun pahnihnak ahcun um, innchungkhar innchungkhar tlamtlin lonak kong, innchungkhar ṭhat lonak kong siah pasal le an ṭhat lonak, an chiatnak kong mi sin i chim a hmang tukmi hi nupi hrut tiin keimah i ka ruahmi pakhat a si rih fawn. Um, cucun nupi hrut ti i ka ruah rihmi cu um, thil pakhat khat tuah lai pasal le theih loin a thli tein thil mah nih rak khanmi rak neih mah khi khi nupi hrut ti ka ruahmi si fawn. Tampi chim awk ka thei lo. Cu vial cu si ko seh, tampi kai lawm. Si nupi hrut chimnak ding caan ṭha ka hmuh ca kai lawm. Nupi hrut kong te. Nupi hrut kong. Nupi hrut kong. Tuzan i nupi hrut ka ruahnak ve chim ka van duhmi cu a pakhatnak bik ah va le nu le pa a dam rih ko i nupi le a simi nu le pa zong a dam rih ko i va le lawng a duh i va le nu le pa le chungkhat a tlaihchan lomi le zei a rel lomi kha a pakhatnak ah nupi hrut ah ka chiahmi si. A pahnihnak ah chungkhar ah Pathian lei ah kar voikhat hmanh hlanpi duhnak thinlung a nei lomi fale pasal le nih cuti talin Pathian lei ah zeital kan tuah khawhmi um hnga maw ti bia van ruah zongah cu bantuk cu ei ka lak ci si lo ti khua a ruatmi ka nupi hrut bak ah ka chiahmi an si. Mah khawh cun a pathumnak ah nupi hrut timi hi kan Bible ca nih tlabul bel in khua a sami a ti tikah tlabul bel i khua a sami cu mi zei bantuk thla an si, zeihmanh khua ruat loin thil ṭha zong ruat lo, thil chia zong ruat lo, mah duhmi paoh a tuah i fale hmurka zong pakhat hmanh lakpiak ve lo, va le hmurka zong pakhat hmanh ngaihpiak lo, ka nawl ka thu ka tuahmi hi a ṭha ti ai ruatmi hi nupi hrut bak ah ka chiahmi an si. Cu pathum te cu ka chim khawh tawk sala tampi kai lawm. Keimah duh ahcun kei cu ka nupi fim i chim awk ka hngal bak lo vun ti sehlaw sunglawi tak hnga si nain an nu experience na chimmi kha si loin mi vialte ca chimmi kha si. An kan hrawmhmi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nupi hrut ti an kan cheuhmi cu fale ca chunmang ngei lomi, fale tlangtla lomi, vale nawl a ngai lomi, mah duh paoh in khua sa i chungle vale chungle zong si ah tlangtlak lo i ummi, cun Pathian a thei lomi, mah duh paoh a cawlcangmi tlabulbal in ummi hi nupi hrut tiah minung pahnih nih tette an khaan. Cun ruahnak an kan cheuhmi cungah lawmhnak tampi kan ngei. Tu cu biahalnak pahnihnak a tawinak te lam in kan lehnak si lai. Kan pasal le an tha chiat, an lung a rawk, an thil timh ningin thil a kal lo tikah vale nih zei bantuk ruahchannak dah kan nupi le sinin kan ngeih i nupi le nih tah kan vale an tha chiat tikah zei bantuk ṭuanvo dah kan ngeih ti kha chim dingah kan nubu secretary le kan chairman pa pei beng buin sawm hna usih. Hmun khat te hmai ra chuak hna seh. A konglam tampi ka theih i ka chim ah khan cun nan nih tuk lai caah a lawh zong kan i lo pa rua te ka ruah te. Tihin siseh aw. Kai lawm. Hmasabik Bawipa min thangṭhat in ko seh. Atu amah bak kutain bakin a van ka request mi a si i kan vale hna an tha a chiat tik, an lung a dongh tik, ruahchannak zeihmah an neih lo tik i kha bantuk dirhmun an dir lio caan ah hin zei bantuk ruahnak dah an neih timi mikhun phi dingin a van ka sawm tikah. So zeitindah nupi le nih kan bawmh hna ding si ti kha. Si, kai lawm. Hi bantukin kan vale an lungri a theih caan le hi bantukin anmah leikap in ruahchannak zeihmah an van neih lo lio caan ah nupi le nih zeitin in dah hi lio caan ah hin kan bawmh ve awk hna si kan ti si ahcun Pathian nih Adam le Evi kha a rak ser lio hna ah khan Adam kha amah a lawng tein um ding ah khan Bawipa nih a senh lo ruangah Evi zong kha amah bawmtu ding hrimhrim ah khan a rak serpiakmi a rak si ve bantukin kan vale hi thil pakhat khat tuah an rak timh tik zongah nupi le hi zeitluk in dah kan zici ti si ahcun kan nupi le nih hin ka vapa na lungre thei hlah, na nupi keimah ka um ko, Pathian nih zeihmanh tuah khawh lomi a ngei lo, Pathian kan i bochan a si ahcun Pathian nih cun zeizong vialte a tuah khawh dihmi a si ko caah Pathian sin tu ah thlacam a si. Bawipa hi kan innchungkhar khar ah uktu bawi siselaw, Bawipa hi kan innchungkhar ah fimchimtu si ko seh. Kan innchungkhar khar ah Bawipa nih lam a kan hruai i bawi bik kan i chia si ahcun zeizong vialte hi Bawipa nih a kan pek ko lai. Keimah zong na nupi bawmtu ding ah ka um, nangmah lawng na si lo. Keimah zong nangmah bawmtu ah Bawipa nih a ka sermi ka si ko caah thla kan cam lai, Bible ca kan rel lai, innchungkhur khar ah ei herh a baumi um ahcun keimah zong nih kan bawmh lai. Pathian zong nih zeizong vialte tuah khotu Pathian a si caah nangmah zong na lungdong hrimhrim hlah tiah nu le nih hin nupi le nih hin kan vale kha biatak tein Pathian lei in thazaang kan pek hna ding hrimhrim hi a si ko timi te kha van chim ka duh. Si a kan halmi he khan ai hlen sual hnga maw? Nupi le hi mah ti kan chim si ahcun kan takpum i a cheu vave kan si ko, a cheu cheu kan si ko. An ngeih a chiat pet, an lung a rawh pet ah kan innchungkhur khar kha cu zetceu cu a mui ti kha fiang tuk ko. Cuticun kan nupi le an i nuam ma nuam lo timi cu nuva kan si hna i an mit au kan zoh bak hnak hin kan theih fawn ko. A cheukhat nupi le can puan ah zeihmanh an chim lo. Asina belte an holh duh ti lo le an mit au tete khan ai thei. Le dealing ning hi pahnih in um ka ti. A chel caan ah cun direct an ngaihchiatnak te kha zan ih lai zong ah biaruah bu tein an duhmi te thil van tuah piak i cucu hnu ah a nemnak tein a ṭha ko la cu ti van ti zong kha an duh caan a um. A chel caan ah cun nu tampi kan nupi le hna an duh bik rua te ka ruahmi cu an ngaih a chiat an in puan tikah hin anmah direct i respond an duh lo caan ah cun kan fale hna kha ṭha te zohkhenh, anmah an duhmi eidin hna pek, asilo sile anmah an nu le an pa an chung le khat sin hna i valenpi khakha i tlawmpal van i chawhlepi hnu ah an hmur te an kam kau te hong phawh tikah khan biaruah an fawi te makhate kha a ṭha ngai rua tiah ka ruah. Direct i a chel caan i chawnh khawh lo tikah khan le cuticun a cheukhat cu kan nupi le hi an thinhan tikah hin vei a ceih cum pungsan rumro nan um khakha tik caan poah ahcun kei ka ṭek tik cu i chawnh lo kha si deuh ko. Ka fale kha he chan rawl hna chumh inn hna i phiahter ah khan cun nu cu an mir ṭhan lengmang ko kha kha kan i pum hna la ti an holh deuh si le kan fale hna pumhpi diam na hong lawi kha cu an rak mir zuai ko. Kha kha hnu ah khan duhmi popo kha bia kha ruah khawh a si ko. Ani hnu zei ruang thin a thin han, zei ruang ah thin na ngaihchiat, kha kha hnu khan piattana tete kha cucun zei thil poah an duh bikmi cu zeitluk kan i manh lo ah biakinn kan va kal i kan van lawi popo ah hin nu nih an duh bikmi si. A chel caan ah cun kan pasal le piangthar hna seh ti in kan duh le anmah tu piangthar ve hna seh ti kan duh le kan i duhsak ning veve kha lian ngai tawn lengmang in. Lawmhnak tampi kan ngei. Atu nai kan secretary pa le kan chairman pa nih nun an kan hrawmhmi cungah lawmhnak tampi kan ngei i kan secretary nu, kan chairman pa Kan chia kan secretary nu nih kan vale an tha chia ti an lung a dongh tikah nu i kan ṭuanvo cu thazaang fak pin pek i kanmah pei kan um rih cu ti hi nupi le nih kan rian a si ti kha kan secretary nu nih thazaang a kan pekmi a si. Kan chairman pa nih maka kha vun nolh seh ti kan siaherh nain anih nih ai lo ko ṭungmi area in amah nih an nu a thachiat tikah pale nih kan nupi le an thachiat tikah kan hnemh hna ve ning ning kha a vun chim ve ṭhiamṭhiam i cu zong cu sunglawi taktakmi nun hrawmhnak a si kan lung ai lawm tuk ti kha van chim ka duhmi si. Siahcun tuzan Pathian bia zohṭi ding ah kan sawm ṭhan hna i Bible kan ngeih a si siahcun Bible rak kau ṭhan ding ah kan sawm hna i Bible a ngeimi kan um siahcun Salm phak hlan te i ummi Job kha rak zoh ding ah kan sawm hna. Job dal hnihnak Job dal hnihnak tuzan i rel ding cu ka duhmi cu Job dal hnih caang kua le caang hra te kha kan rel hna hmanh lai. Job dal hnih caang kua le caang hra. Job dal hnih caang kua le caang hra. Kan ṭhutṭhu bu tein hmunkhat te ah Bible kan i ken ko caah kan vun rel tuah hna lai. Thangpin kan vun rel tuah hna lai. Job dal hnih caang kua le caang hra. Kei ka rel lai lo. Hmunkhat te rel hna usih. Cathiang thluachuah petu kan Pathian min thangṭha ko seh. Thlacamnak ka ngei ta lai. Hallelujah dawtu Pathian, velngeitu Bawipa, tuzan zan sunglawi tak zongah na fale na mithiang hna hika hmun ah na kan pumh i lam na kan hruai ṭhan i hla in na bia kan phuang na min kan in thangṭhat i dawtu Pathian thlacamnak in pakhat le pakhat kan i cingkeng hnuah dawtu Pathian na bia ngaihnak caan ṭha zong na kan chap caah na min thangṭha ko seh. Dawtu Pathian innchungkhar khar kilvengtu dingah le sersiamtu dingah pasal hi rian na kan khinh i cu innchungkhar khar na pennak derh dingah fanu le fapa cawmken ding i rian na kan khinh lio caan ah bawmtu ṭha bik nupi le na kan pekmi cung zongah kan lung ai lawm i Bawipa kan Pathian nung tu zan caan zongah Bawipa nupi hrut kan si lo nak hnga ding caah a hrutmi nupi na cathiang chung i cawn awk in a kan chiahpiakmi Bawipa zoh in na bia kan chim lai tikah Thlarau Thianghlim tu zan ah nupi hrut kan rak um zia sual a si siah cun nihin ni thawk in hmailei ah nupi fim kan si. A fimmi hna nih Bawipa cu fim lam ah cun nangmah zohchunh bu tein le nangmah upat ṭihzahnak he kan Pathian nung innchungkhar khar kan derh lam kan hruai khawh nakhnga ding caah na bia ngaihnak thluachuah lam na kan hruai lai ti zumhnak he lawmhnak he na sinah thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Tuzan i Pathian bia nan sin ah chim ka duhmi cu nupi hrut ti si. Nanmah holh cun zeitin dah ka ti lai te cun a foolish wife tiah ma ka ti lai maw, a foolish woman tiah dik ka ti hnga i a foolish woman tinak nakin a foolish wife tiah ka ti lai i a fim lomi nupi ti hi tuzan ah chim ka duhmi si. Pathian bia pulpit cung i kan chim tikah a caan ah cun cawn awk a tlakmi kong kan in cawnpiak kan chim tawn i thil ṭha kan cawn kan chim a si siah cun cu a ṭhami cu cawn ding ka si. Tuzan i ka chim laimi hi cawn dingmi si loin hrial dingmi kan hngalh khawh nakhnga ding caah a ṭhami chim loin a chiami kong lawngte ka chim lai. Bible ah hin a chiami zong tampi um i cu a chiami Bible nih record a rak kan tuahpiaknak a ruang cu hrial awk kan hngalh khawh nakhnga ding caah a chiami ṭialpiak kan rak sinak a si. A ṭhami ṭialpiak kan sinak cu cawn awk kan thiam khawh nakhnga ding caah a ṭhami ṭialpiak kan rak si. Vanchiat ah minung lei biachim ka chim siah cun vanchiat ah Job nupi hi a nun ah cawn awknak nakin hrial awk nun tu ah Bawipa nih Job cauk chungah hin telhpiak a rak si. Tuzan ah hin cawn dingmi si loin hrial dingmi nun nupi hrut nih zeitindah khuan sak i bia an chim i thinlung put an ngei ti hi tuzan ah chim ka duhmi a si. Nupi ṭhi rih lomi nih cun nupi ṭhit kong cun an hngalh lai lo caah nupi ṭhi rih lomi nih nupi kan rak ṭhit hlan ah cun nupi ṭhit hi kan rak i ngaih ngaingai. Nupi ka ṭhi lai i ka len lengmangmi ka nungak nu he hmunkhat i len hau ti lo bak ke vun um lai cu aw a va nuam lai aw tiah nupi ṭhit hlan ah cun rak ruah a si. Sinain nupi kan vun ṭhit taktak tikah hin kan i lawmhnak zong cu um ve nain kan i lawmhnak nakin kan lungretheihnak le kan khuaruahharnak hi voi tampi a um ti cu hringtu nu le pa a simi paohpaoh nih theih dih a si. Kan i ṭhit kan i um hlan ah hin aho paoh hi hlen i zuam a si. Hlen i zuam tiah ka ti ko lai i nannih lei ah cun zei biafang dik nan hman cu ka hngal lo i dating ti zong nan ti khawh a zei ti paoh khan nungak le tlangval i tonnak boruak kha zei nan ti hnga cu ka hngal lo i kan i lai lei ummi caah cun tlangval nih nupi ṭhit kan duh tikah nungak kan va leng hna i cu nungak kan va len hna nak a ruang cu hi nungak nu hi ṭhit a tlak maw ṭhit a tlak lo dah ti kha kan zoh duhmi a si. Nungak inn i kan va kal tikah nu nih ai zuam vemi cu hi tlangval pa nih hin ṭhit awk tlak ah ka ruat seh tiah kan ti ve i kan rak ngaih theng lomi zedaw khan tlangval kha rak don a si. Tlangval kan ngeih lio cun aho nu paoh kha kan ṭha dih, kan aw nem dih, kan fale kan rak kinghmi hna zong kha tlangval aw kan theih cun kan i thleng i kan aw a nem dih. Cu tikah tlangval nih cu nungak cu nupi ṭha ding ah a ruah i a ṭhit tikah a reality a sinak taktak kha kum zeimawzat hnu ah khin a lang tawn i nupi le cungah khuaruahhar in ummi vale tampi kan um. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun nu nih tlangval nan kan zoh tikah hi cu ka va cah ṭha lai tiah nan kan ti i saupi nan kan zoh hnu ah nan kan vat nain kan i um hnu ah kan sinak kha a lang chin lengmang a lang chin lengmang a lang chin lengmang a donghnak ahcun kan zapei kha nan bel ah cuang ciammam e thler thler tiah nupi le a bengmi nu vale zong rak um a si. Ah nupi le reru beng cu ka ti kei hi lentecelh a huammi ka si. Lentecelh ka huammi single sport a huammi ka si. Group sport ka huam lo. Single sport a huammi ka si. Nupi le kut cung rumro i nupi le hmai cung i kut a thlami pa hi cu boxing i thong hna sul an ṭhawng tuk ma ka ti. Asinain nupi le beng a hmangmi hi a tlangpi in ka zoh hna tikah a ṭhawngmi nakin a ṭhawng lomi hna zong hi an rak si ṭheo. Cu nu cu beng bak lo ding kut par tongh lo dingmi hna pa a ṭhawng bakmi a kut hna zo i kut le ke hna pakhat pa le bang cu a nupi ramlak ah a kalpi a ṭhuat cem China chei a ban hin nak dihlak an tuah a hnak te hna hi kiak lak te hnan a chuihmi vale an um i khuaruahhar ngai ngai si. Cu tikah an tlanval lio le an nungak lio i an rak i ton lio i an i ruahchannak vialte kha an i um taktak tikah a lettalam khan khua sa i a donghnak bik ah cun ṭhen kong ceih lengmang si. Fahnih a ngeih hnu ai ṭhenmi, fakhat ngei ai ṭhenmi, fa ngeih hlan lawlaw ah i ṭhen ko usih a timi, fathum ngeih hnu ai ṭhenmi, fanga ngeih hnu i ai ṭhenmi zong um a si. Tuzan ai pummi zong hi vanchiatnak ah ai ṭhenmi tampi nan um hrimhrim lai. Cawnnak khi siseh law ai ṭhenmi nih nan i ṭhennak a ruang tete kan khaan piak u tiah in ti hna u selaw a theithiammi khi si u law tete hei khan khaan piak u law fanu le fapa ca a ṭha ngai nga hna in sinan cucu biadawh lo ah nan ruah lai caah kan in hal ngam hna lo i tuzan ah biakinn ai pummi ah hin nu le va va voi hnihnak a ngeimi tampi kan um lai, pathumnak a ngeimi kan um lai vanchiat ah. A cheu cu zu a din tuk caah, a cheu cu a nupi a hruh tuk caah mak lo awk a ṭha lo ti a ruat i ai ṭhenmi tampi kan um i cucaah cun Pathian minung hna nupi ṭhit le va ngeih le innchungkhar kharsar hi Pathian nih a biapi tuk i a ruahmi si caah kan i um cang hnu ah hin thihnak lawnglawng nih an kan ṭhenmi, thihnak lawnglawng nih. hmun dangdang ah a kan chiah i a kan ṭhenmi innchungkhar kan si ding hi a biapi tuk hringhran caah kan nupi le hna nupi hrut nan si lo ding hi thazaang fak pin pek kan duhmi hna si. Pa nih nupi kan ṭhit tikah kan nupi le an i dawh a si siah cun lehthah ni ahcun mi nih an kan lawmh ngaingai. Tungtai ṭha nawn, midawh nawn a ṭhimi pasal le bang cu pa paohpaoh nih kan hngar hna. Aw, a nupi cu men lo ve, saṭal bak ve kan ti. Sinain a hung sau deuh tikah cun mi le sam le tung le tai kha hung rawk ciammam i sau cem a hung tangmi cu chunglei thlarau tu kha rak si. Chunglei thlarau le nunzia kha si. A cheu cu an hrutnak ah lang chin lengmang ah an hrut. A cheu nupi cu nan rak fim lo mei sei taktak i hnek awk ah ṭha bak lomi nupi hi dawh nan rak um ve cu. A lei hi nan rak thei lo tuk, nan rak selfish tuk, va ngeih hi nan thiam ve lo tuk i dawh mak lo awk le kut vun zo lo awk hi a ṭha bak ve lomi, kut ai hlawh bak ve mi, puar nih puar em em, sual nih sual em em, or nih khu em em, a thaw nih tlai em em, zeihmanh a ruat lo i ai bak lawng a ruat i va ngai ai thawmi nupi le zong nan rak um ve sual i ka mi le cu nan thei ngai ngai. A fim lomi va ngai i thawh cu mi re nan thei taktak i thazaang pek kan duhmi hna cu va nan ngeih ve tikah nupi fim nan si ding hi thazaang fak pin pek kan duh hna i kei zong fapa pahnih ka ngeih caah Pathian nih damnak a pek hna lai. Nupi kong kan ceih caan a phan ve te ṭheo lai te ka zum i ka fapa le nupi hrut nawn si ding cu a hrut nawn pi sinak nak cun a fimmi te si kha kei caah cun ka duh deuh dingmi khi a si hnga i Pathian minung hna ka chim duhmi cu nupi hrut si lo ding, mi inn tangah va ngeih i thawh ve i kuang i put ve, thil i put ve i hrut tuk i khua va sak i va le vialte rung lungrawk dih cikcek i va tuah i ni le far vialte lu kheuh dih lak i va tuah i vansang a ummi nupi le si hi a poi ngai ngai. Cucaah cun nupi hrut kan si lo ding hi thazaang fak pin pek kan duhmi hna si. Kan i ṭhit um hnu ahcun mui hi zei ngai ngai a rak si ti lo i zei hi dah duh a nung chin ti cun a fimmi nupi ṭha, Pathian a theimi nupi le cu duh hi nan nung chin lengmang i nan hung upa deuhdeuh duh nan nung deuhdeuh, nan upa deuhdeuh duh nan nung deuhdeuh. Sinain nupi fim lo cu kum khat hnu kum khat khan mi nan sim chin lengmang i aw a cheu cu thih hna a ngaimi tampi um a si. Vale tampi cu an ihkhun cungah hin an cal hi an cal an kuttum an chuan i e mengmeng ka rak ṭhitmi hi ka rak loh ṭung, susui tu rak ṭhit deuh ding bak si na no. Ka pa nih mengmeng cu ṭhi hlah, mifim lo an si a ti nain ka rak duh lo i muisam ah ka rak zuang deuh i a piangthar te ko lai ka ti, mengmeng ka ṭhit sual i aw susui ka ṭhit lomi atu khi susui khi an pa Khrihfa upa si ko a hei fim ning, a fale tete a zohkhenh ning. Susui ka rak ṭhit lo cu Lai phungthluk i lopil ṭhalo tlak cu kum khat kum hnih pamnak si, nupi ṭhalo ṭhit cu chanchung pamnak sin timi hi keimah cungah pei a can cang ko hi tian ti pasal ṭhaṭha hi an kut khan cal an chuan i an khuk khan kalh i ihkhun cungah hitin an ke an thik ciammam i a khuaruah a tammi philosopher i ai cangmi va le tampi um si. Nupi ṭhalo ngei cu philosopher ah i cannak si. Thluak hi a kau duh ngai. Khua hi an ruat kho taktak. Cucu nupi nih innchungkhar kha a sersual ning a si. Kawl nih ingthawng cia ti an ti, ingthawng te, ingthawng cia ti an ti. Thong vialte lak i a fak bik thong cu nupi ṭhalo thong tlak hi a fak bakmi si lai tiah ka ruah. Pathian a thei lomi a tisa bakmi thong chungin a tlak a si cun Zeitluk bala ṭha zong a celhcelh ding a si lo ti hi nupi ṭhalo ngeih a har ning nan sinah chim ka duhmi si. Nupi ṭhalo a ngeimi nan si lo dingah le cun nangmah hrim kha nupi ṭhalo na si lo ding hi thlacamnak na ngeih dingah thazaang pek kan duhmi hna si. Nupi ṭha, nupi ṭhalo sinak in nupi ṭha i thlen khawhnak ding hi ruahchannak Jesuh a um i a bia um peng ti hi nan sinah thawngthanh kan duhmi hna si. A ṭha lomi zong kha a bia nih ṭha lakah a thlen khawh hna. A puar tukmi zong kha nem lakin a tuah to, a tuah a thleng khotu cu amah Bawipa le a bia si caah nupi ṭhalo nan rak um sual i tuzan i ka chim laimi kha nangmah kong hna a rak si a si siah cun na lungdong hlah hri hna maw kawl lai ci. Tuzan i lungdong i ee tuzan a chimmi hi keimah kong lawng te si caah kei ka caah cun hri kawl ding a si ti phun kha si loin a bia kan kir hna lai i a ṭha lomi mi ṭha a ser khotu, a lung a hakmi minem ah a canter khotu, thlacam lomi thla camter khotu a bia le amah Khrih kan kir a si siah cun nihin ni tiang i na pasal ca nupi ṭha na si lo hmanh ah hi tuzan hin nupi ṭha si ding hi kan thlacamnak siseh ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Ai lo lomi background pahnih i ton i khuasak ti cu a har caan um pah ko. Kan makphek den zong ai lo lo, kan ci te paih zong ai lo lo, kan zan i zong ai lo lo, kan chantling tlinh dan zong ai lo lo, kan puan thonh zong ai lo lo, kan khupthal leh ning zong ai di ai lo lo mi pahnih khua vun sak ti taktak cu Pathian nih a kan tlangtlak hi a caan ahcun a hau hrimhrim mi a si i nupi ṭhalo si ding le nupi fim lo si ding hi fakpi in kan thlacamnak rak si hram seh ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Job dal khatnak in ka thawk lai i Job dal khatnak i Job kong na hmuhmi cu Job cu Pathian a ṭih bak i Pathian minung a si i Pathian a ṭih caah sualnak a hrialmi a si a ti. Biakam hlun ah hin Pathian ṭih timi hi voi tampi na hmuh lai. Biakam hlun i Pathian ṭih ti cu biakam thar i thlarau mi ti he a sullam ai khat ti hi nan philh lo ding ah ka duh i Biakam hlun ahcun Pathian minung paohpaoh nih hin Pathian he an rak ṭih i cu Pathian ṭih cu zei khi dah si tiah cun sualnak hrial le nun thiang te um kha Biakam hlun i Pathian ṭih a timi cu si. Biakam thar tu ahcun Pathian ṭih timi biafang kha a hung zor ngaingai Pathian ṭih ti si loin Pathian minung thlarau mi ti tu in hman a si. Biakam thar i thlarau mi ti le biakam hlun i Pathian ṭih ti hi a sullam ai khatmi a si. Job cu Pathian a ṭih caah cu Pathian a ṭihnak cu thil sual le thil ṭhalo hrialnak ah a langhter. Nichuahlei ram paohpaoh ah hin Job hi milian ngan bik mirum a si i a ngeihmi saṭil rul tampi an um. Cun chawlava tampi a ngei, fanu fapa tampi a ngei i a fanu le a fapa vialte caah hin zanlei fate Pathian sinah raithawinak a tuah i chungkhar ningcang tein a tlangtla i chungkhar ah prophet rian a ṭuan i chungkhar ah biakam thar biafang ka hman siah cun chungkhar ah pastor rian ṭuan in a fanu le fapa vialte thla campiak lengmangtu Pathian minung a si. Asinain an nu hi a rak maih ngaingai i a fim lo ngaingaimi nupi a ngeimi Pathian minung a si. A tanglei na vun rel ṭhan a si siah cun Satan hi Pathian sinah Pathian minung hna report an i pek lio ah report peknak ah a kal peng ve. Pathian nih Satan kha thawh i Satan khoikan dah na rat tiah ti vawlei cung khuazakip ah ka vak i cu ka vahnak cun na sinah ka ra tiah ti. Cu tikah Pathian nih Satan cu thawh i ka fapa Job kha na ruat bal maw? Job kong hi na ruat bal maw? Pathian a ṭih i sualnak a hrialmi ka fapa Job kong kha na ruat bal maw tiah Pathian nih Job kha ai chor tuk caah Satan hmaiah Job kha a hei chuah i hi ka fapa kong hi na ruat bal maw tiah Pathian nih Satan a hal tikah Satan nih a theology a vun chuahmi cu Job nih Pathian nangmah an ṭih an zahnak thatham cu thluachuah tampi na pek ca pei si ko cu. A thluachuah vialte khi lakpiak law chiat an serh bak lai i an ṭihnak vialte a tlau lai tiah a ti. Satan theology cu minung le Pathian kan i pehtlaihnak ah hin Satan nih a kan fiang lo. Satan nih a kan ruah ning ahcun zumtu piangthar nih Pathian kan ṭihnak le kan biaknak a ruang hi Pathian nih damnak a kan pek caah fanu le fapa he a kan thuamh caah thluachuah ti le rawl a kan pek caah Pathian biami ah a kan ruah. Ka vun nolh ta hmanh lai i tuzan i biakinn khat te na ratnak hi khuachia kan ralpa nih a kan hmuh ning ahcun Pathian nih rawl khim tein a pek hna caah a si. Inn ṭha lo ṭha a pek hna caah mihi hna rual nih hin an in biak tiah Pathian nih misunderstanding a kan ngeih. Pathian nih cu ruahnak cu a duh bak lo i an ka biaknak a ruang hi thluachuah ka pekmi hna ruangah si loin damnak ka pek hna ruangah si loin keimah biaktlak ka sinak ruangah an ka biakmi si ti kha Pathian nih tette bia a duh ve. Pathian kan biak hi biak a tlak bak ruangah a biami kan si a si siah cun cu Pathian biaknak nih cun Pathian a lawmhter. Na paw a khim ruang i Bawipa biami na si siah cun cu Pathian biaknak cu Satan theology a si ti hi hmailei ah na run philh lo ding ah ka duh i Pathian a lung a tling lo tuk i minung nih an ka biaknak Job nih a ka biaknak le a ka ṭihnak a ruang cu thluachuah ka pek caah si loin keimah sinak taktak hi Job nih a theih caah biaktlak ka si caah a ka biakmi si thluachuah ka pekmi fanu le fapa ruangah a si lo ti hi tette piah ka duh i a ngeihmi a thilri vialte kha nangmah cungah kan chanh i na duh paoh in a fanu le fapa a ngeihmi thil vialte kha nangmah nawl siseh na kut cungah kan pek i permission kan pek tiah a ti i permission nawl a pek hnu cun khuachapa cu rung ṭum ciammam i Job innchungkhar khar ah lut i a ngeihmi vialte lak hram ai thawk i a saṭil run vialte a lakpiak dih. Cu dih hnu ah cun a fanu le fapa le vialte kha Pathian nih khun a pioh hnu lawnglawng ah Satan nih Pathian minung Job innchungkhar khar ah thil laknak nawl a ngei ti hi tuzan ah kan hmuhmi a si. Nupi hrut nih cun kha Pathian palening vialte kha a hngal lo. Nupi hrut nih cun kan innchungkhar khar ah zawtlaknak le hawi bangh lonak le zawtnak le damlonak le thih le lonak kan tonmi vialte hi Pathian hnatlaknak loin vanchiat vanṭhatnak zong kan innchungkhar khar ah a tlung awk a si lo a tlung kho lo ti kha an hngalh lo tikah zatlaknak an ton le cangka tein an hmur a bonak a ruang a si. Nupi hrut nih zeidah hngalh lo tiah cun nupi hrut nupi hrut tiah Bible nih a timi hi ca thiam lomi kha si loin nupi hrut cu Pathian planning God's planning a thei lomi kha nupi hrut cu an si. Job nupi nih a hngalh lomi cu aw kan innchungkhar khar ah kan saṭil run vialte Bawipa nih a lak dihnak kan fanu le kan fapa le vialte Bawipa nih Satan hmangin a lak dihnak a ruang hi God's plan a si ti kha Job nupi nih a hngalh lo caah Job kha Job nupi kha nupi hrut a sinak a ruang a si. Pathian minung hna harnak kan tonmi hi a caan ahcun Pathian nih a kan senh i Pathian hnatlaknak in kan innchungkhar khar ah zawtlaknak a tlung i sunghralnak a tlung i thih le lohnak a tlun te hna hi Pathian nih khun a pio nu lawng lawng ah zumtu innchungkhar khar ah hin mitthli tlaknak, zawtlaknak, rawhnak, cahnak a tlun tawnmi hi Pathian nih khun pio chat a ngeih hnu lawng lawng ah a tlungmi si. Pathian nih khun pio chat a ngeih i a tlungmi a si ahcun nang le kei zai ding a um ṭung lo ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Harnak hi a tuar ning a um i harnak kan tonmi vialte hi aho sinin dah a ra ti hngalh hi har tuarnak i damnak ṭha bik cu ho kut in dah hi harnak hi ka cungah tlun ti hngalhnak hi harnak kan inmi a damtertu damnak sivai ṭha bik a si ti hi zeitik hmanh ah nan philh lo ding ah nolh ka duh i Voikhat cu siang kan kai lio ah tang riat hrawng kan kai lio si rua te ka ruah i chun ah bantuk ah han ka ṭhu i kei cu chun ka chuak kho lo i chun ah hmai bik ah khin ka ṭhu i chun cu ei awk ngei lo te khin cabuai ah khin ka ṭhu i ka hnulei ah khan nu pali panga pathum pali hrawng an ṭhu lai. Hnu ah khan an ṭhu i lung an i lak i an ka tuai hmai ka ṭhut tlangval no tete nungak no tete kan si lio si. Hnu khan an ka tuai i mah khan pakhat nu a rak ka zoh lengmang mi fawinak in nanmah biafang ka chim siah cun a ka hua tuk lomi nu pakhat um i mah nih cun ka hnulei khan lung in tho tiah a hun ka cheh i ka lu cu ala ka van ti kai vun in mer i pawṭam si cu i lu vun cheh cu ka kai vun mer i pan si ahcun khoi maw vel in ka zuang lai ti phun hi kai vun i mer i aw kik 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 tiah khan an i ka hei zoh i a rak ka hua tuk lomi kha si. A rak ka hua tuk lomi nu a si ka vun theih tikah ka lu cu ka vun tongh i a thi a chuak lo. A thi a chuak lo i lung i a ka cheptu nu kha a ka dawmi nu si ti ka vun theih khan ziah ka lu hi a pem hnga lo. A thi hi chuak lawlaw sehlaw, lau sehlaw, vun ka zuan hnawh lawlaw sehlaw, ka domh sehlaw ti kha ka duh. A vun ka cheh i ka lungre theih tukmi cu a thi chuah lomi kha a pei ka ti taktak. A cu luhawng chahter tor cu a pem zong le pem awk na si lo hlei ka ti. A pem lomi kha a poi tuk in ka ruah. Nan pa rak si selaw zanlei chuah bak kha hau ah kan i tong lai. Sinain a ka daw tuktu kutin a rami lungchehnak cu khanak khan fak deuh selaw hramtlak lawlaw in ziah a ka cheh hnga lo ka ti. Pathian minung hna nganfahnak te hna hi zei nih dah a dinter i zei nih dah a fahter te cun hi nganfahnak hi ho kut in dah a rami si ti na hngalh si ahcun kan cung i a tlami nganfahnak hi an fak kho hrimhrim lo. An daw tuktu Pathian nih mitthli tlak an sianh a si si ahcun na mitthli pin lei ah program a ngeih caah si bia ka si lai. Na mitthli a tlak ko bu ah hin i lawmh ṭhiamṭhiam ding si. Zei he dah ka tahchunh lai tiah cun kan fale an dam lo tikah sizung ah kan kalpi hna. Ka fapa te kum sarih hrawng a si ah ka fapa cu ka dawt ngai nan fale nan dawt cio hna bantuk khan ka dawt tuk i a ha ṭha lo. A ha kha bum i sibawipa sinah ka kalpi hi ka han a pen in chuak a tlanval tikah ṭha lai lo ti kha ka ruah caah khan a pem chuakmi kha phawi ding si caah sekhan ah ka kalpi. Sibawipa nih na khuk in na ceh lai a ka ti. Na ceh lai i na ban khan na fapa ka cawl lo bak in na reh lai mah cun ka phawi lai tiah ti. Okay ka ti khan ṭhutnak ah ka ṭhu i ka fapa cu ka kal ka lak ah khan a ke cu ka chiah. Ka ban cun ka reh i sibawipa nih khan a hun hring hrim i a vun dawh taktak ka fapa ai sap a view ṭhat tuk ning le cuah cun ka tlaih cu a har ngaingai. Amah he keimah he kan mitthli kha hai. A vun phawi dih cun ka fapa te tata tiah kan auh i a u le nih an auh ning khan pa si ko nain tata tiah kan auh i tata fak tuk maw na inn khawh kai lawm taktak na tlanval ca ka ruah ca si ti o si ko te khan a ti. Ka chim duhmi cu kan kan dawt tukmi hna kan fale nih kan ceh hna i sibawipa nih a ha a dawh ah khan a mitthli cu a tla ko nain a mitthli tang khan a di a riam i a lunglung a fak lo. Zeicahtiah cun a tlaihhremtu pa a pa kha a daw tuktu a si kha a hngalh caah ka tlaihhrem ah khan a lung a fah lonak a ruang a si. Pathian nih khun a kan pioh i ngaihchiatnak mitthli tlaknak tonter a kan senh a si si ahcun a ṭha kho lo maw? Ni zeimawzat cu ṭah zong ta kan ṭah ko lai. Ni zeimawzat cu zatlak puicumhnak zong ta kan ton ko lai. Sihmanhsehlaw Job nupi nih Pathian planning kha hngal lo i hi kan innchungkhar khar i fanu le fapa vialte a latu saṭil run vialte a latu hi Pathian le Satan khuachia ral an i dohnak in a chuakmi God's planning a si ti kha hngalh lo caah a hmur ai bo ciammam i hruh hram ai thawk i a hruh nun kha duhsah tein langh hram ai thawk. Nupi fim lo le nupi hrut cu Pathian planning kha an zoh thiam hrimhrim lo i an ruah ning i thil a kal lo poah ah hin an hmur ai let, an hmur hi ai vo colh. Nupi le hi khuaruahhar ngai nan simi cu coka ah bia kan vun in ruah hna i nan ṭha ko bong kan ti ah innpi kan lut i nan feeling kha ai thleng. Oh ziah atu cu hlah maw coka cun tuang te cun bia kan i ruah kan ti innpi nan luh ah khan feeling dang nan oh sorry ak keimah kan palh lo pi khi ai keimah palh tuk si tiah kan ti khan tlawmpal ah khan an hmur a ṭha ṭhan. Tlawmpal ah cung kan hung kai ah khan atu a ṭha ko mi kha an hmur kha palet ti ai let ṭhan i nu hmur tluk i design thlen a rangmi hmur hi vawlei ah um lo. Amak ngai ngai Pathian nih khat i zong khan an rak ser hna caah si a inn zia kan in thiam ko hna. Cucaah nupi fim lo cu Pathian planning kha theih lo tikah atu le tu kha a duh ning in thil a kal lo tikah zawtlaknak a tlun tikah Bawipa zeidah na duhnak si ti hal bak loin zaihram ai thok tikah cuticun Pathian program a hngalh lo ruangah nupi hrut i a cannak a ruang a si. Job cu a fale vialte Bawipa nih a lakpiak dih hna. Satan kha laknak nawl khun a pio i a lakpiak dih. A saṭil vialte kha Bawipa nih Satan nawl a peknak in Satan nih a lakpiak dih i taklawng i hung si tikah dal khatnak caang 20 le caang khat na rel si ahcun kei cu taklawng in ka chuak i taklawng in ka kir ṭhan lai tiah a ti. Bawipa kha a thangṭhat e ti. Hallelujah. Hallelujah. A fanu le fapa le vialte an thi dih pakhat hnu pakhat hmanh si loin a bung bung bak kan an thi. A saṭil vialte an tlau an thi dih. Cu chawng ah cun ngeihmi pakhat hmanh a ngei lo i vawlei bak ah a bok i Bawipa ka nupa chungin ka rak chuah lio ah khan taklawng bak he ka chuak i atu i taklawng in a ka chiah zong ah hin a zin bak a si sungmi pakhat hmanh um rih lo i na ka hlan i na ka lak ṭhan cu nangmah nawl si ko ta kan thangṭhat kan biak tiah a ti. Cucu Pathian biak taktak cu a si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Ninchun ah hin kan ngeihmi vialte Pathian nih kan lakpiak dih selaw hla hi zeitluk in dah kan sak khawh hnga ti hi khuaruahhar ngaingai a si. Job tu cu a ngeihmi fanu le fapa vialte Bawipa nih a lakpiak dih zong lio ah hin Bawipa a thangṭhat i Bawipa a lawmh. A nupi mihrut a sinak a ruang cu kan fanu le kan fapa le vialte hi kanmah taan si lo i kan saṭil run vialte hi kanmah taan si lo i zeizong vialte ngeitu cu Bawipa si ti kha a hngalh lo caah Job nupi hi mihrut a sinak a ruang a si. Pathian minung hna vawlei ah hin ngeihmi zeihmanh kan ngei lo i kan ngeihmi cu amah Jesuh lawnglawng hi si. Kan nupi le zong kan ngei hna lo, kan vale zong kan ngei hna lo, kan fanu le kan fapa hna zong hi kan ngei hna lo. Ngeihmi zeihmanh kan ngei lo i hlanhchommi lawngte kan si ti hi i theih a biapi taktak. Kalaymyo i patar pa pastor pa nih thla kan campiak ee tiah a ka ti. Zeitindah thlacam tukmi khi si. Zeitindah thla na ka cam piak tiah ka ti. Na rum tuk lo nak hnga ding caah thla ka cam ee ti. Aw ka ti. Cun ta thla na ka campiakmi ka ti. Na sifah tuk lo nak hnga ding caah thla kan campiak. Na sifah tuk sual siah cun Pathian na hlawt sual lai ti ka phang i na rum tuk sual a si siah cun Pathian na hlawt sual lai ti ka phan caah na ca i thla kan campiak pengmi khual na tlawnnak thawng na thawngṭha na chimnak i thla kan campiak pengmi cu na rum tuk lo nak hnga ding caah le na sifah lo tuk nak hnga ding caah thla kan campiak tiah a ka ti. Zeitluk ngeih khi dah rum tuk ah na chia tiah ka hal i ting 200 hrawng ngeih hi rum tuk ah ka chia i ting ting 200 cung lawng ngei lo ding in ding men ai men si ding bak hin thla kan cam piak tiah ti. Ma cu kan patar pa thlacam ning cun atu tiang cu Pathian nih lam a kan hruai i zeidah ka chim duhmi si tiah cun nihin ah kan ngeihmi thil le ri phaisa ka ngei na timi zei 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 kan tong kan thammi vialte hi kanmah ta a si lo ti hi thei hna u sih law cu nih cun kan biachim a fimter hrimhrim lai. Minung kan sual khawh ning cu kanmah ta a si lomi phaisa kan i senh i mi va pek ding a si hmanh ah khin kha lakar ah khan phaisa nih hin lung a puamter khawh. Cucaah cun vawlei cung thilri le chaw le va hi ka ta si, ka ngeihmi si tiah na ruah chung paoh a si siah cun na zal a chah deuh paoh ah na aw puam deuh lai i na zal a pan deuh ah nai teidor deuh lai i na hlawh a tlin deuh paoh ah na bia a sang lai i hawi na bang lo deuh paoh ah nai teidor lai. Zei nih dah kan poah nih kan biachim hi a khi a thlen lengmang deuh cun zeihmanh a ngeimi kan si lo i a cawngtu a zohkhenhtu kan si ti hi kan fian hrimhrim lo caah kan khuasak a ṭhat deuh i kan biakhi a san lengmang mi hi si. Mirum pawng ṭhut cu fimnak tampi cawn a si. Mirum hrut nawn Khrihfabu ah van um, co i upa van ṭuan, vun pek khawh nawn, meeting biakhi a puam khawh ning ma cu hrawng vun zoh cu a nuam. Cawn ding a tam taktak. Piangthar i ka zoh lengmang i kan siafa ah hin tlawmte cu kan rak fim deuh. Pianthar ṭung, rum nawn cung thlarau minung si lo ahcun hruh hi a rak fawi ti. Khrihfabu i a hrutmi hi phaisa Bawipa nih zeimawzat a kenter hna i peknak i santlai ngai kan ruahmi hna pawl hi an meeting, an biachim cawn awk thil tampi a ummi ah an i cang tawn. Job nupi mihrut a sinak a ruang cu ka fanu le ka fapa le vialte hi Bawipa nih a ka hlanhmi an si. A caan a phak tikah a ka lakpiak awk si ko timi hi an pa tluk i a rak hngalh lo caah mihrut nupi hrut a sinak a ruang a si. Nu hi nan sining ah hin zuanpi nak nakin kaipi a duhmi lawng te nan si. Nu hi nan taba huap nan rak sining ah hin a niamnak in a sannak lei kalpi awkah hin a sin a pimi lawng te nan si. Sinain si ṭhatnak i sifahnak i zuanpi ding i a sin a pimi nupi le hi minung tlawmte lawng lawng nan si. Nupi tampi cu chuk zuanpi awk lawng uah nan ṭha zuan hi a duh bak in nan duh lo. Nan ke hi nan bil in tangah nan ṭum kho bak lo. Zei lawng nan nan duh? Hi sinak in hi si, hi sinak in hi si. Tahchunhnak ka chim lai. Hi kan fanu le hi Laitlang kan fapa le caah kan in ṭhi kho hna lai tiah ka ruat lo. Laitlang tlun kha nan duh lai lo tiah ka ruah. Laitlang kan fapa le ca kan fanu le pawl hi inn hal hna usalaw nan duh lai tiah ka ruat lo. Zeicah tiah cun Australia i Laitlang va ngeih kha cu ṭumchuk ah nan ruah lai. Zeitluk i Pathian minung si zongah Laitlang i va ngeih ding cu atu lawlaw se cu nan ruat lai lo. Sinain hika tlangval pawl nih Hakha nungak cu run cah hna u law hika zei theng nan si lo zongah fawi tein nan cah khawh ko hna lai. Zeicahtiah cun Laitlang i Australia rat cu a niamnak in zei a sannak kai si ca nu cu a sang kai hi nan i ziak tuk i niam cu ṭumpi hi nan i ziak lo taktak. Zeiruang dah ṭumpi kan i ziak lo tiah cun ngeitu kan si hi ngeitu kan si lo kan i hngalh lo caah si. Job nupi zong a fanu le fapa le saṭil vialte an thih dih tikah Bawipa a thangchiat i an pa zong a sawhchihnak a ruang cu ngeitu a si lo hi ai hngalh lo caah si ti hi nupi hrut a sinak i a ruang pahnihnak von chim ka duhmi a si. A pathumnak ah caang hnihnak Job nih a ngeihmi vialte a sungh dih zong i Bawipa a thangṭhat tikah Satan hi ai cenat lo i Satan cu Pathian sinah va kal ṭhan i Pathian nih rak halmi cu ka fapa Job kong na ruat maw tiah ti ruat e Anih cu a ka ṭihmi si, a ka ṭih ca sualnak a hrialmi si, na hngal maw? Ka hngalh. Ka hngalhnak a ruang cu thluachuah tampi na pek caah a si. Nizan ti ni a saṭil le a fale vialte ka lak dih hmanh ah amah ka tawng lo i a cual ka tong bak i a takpum ah fahnak ka pek a si si ahcun phungthluk hmanh ah pei cuar ca cuar ti phungthluk a si kha a cuar ka tong bak lai i a takpum cungah nganfahnak ka pek bak a si si ahcun an thangchiat hrimhrim lai. Job nih nihin ni tiang an biaknak le an thangṭhatnak a ruang cu a fanu le fapa kha cu na lak nain amah na tongh rih lo ca si. Amah tonghnak nawl ka pe law ka vung kal lai, ka vung tongh lai, na thang an chiat hrimhrim lai tiah Satan nih Pathian a ti tikah Pathian nih hin Job hi keimah minung bak a si, a ka ṭihnak a ruang hi a ngan a dam caah si lo, fanu le fapa caah si loin keimah sinak ruang bak ah a ka ṭihmi si ti kha tette pia duh i a si ahcun a ngandamnak vialte kha na kut cungah kan pek i a nunnak belte kha na la lai lo, a ngandamnak vialte kha vung lak piak dih tiah nawl a pek i Satan cu Job te innchungkhar khar ah a lut ṭhan i a lu in a ke tiang hma in a khat. Fapa le thih dih chawng le saṭil run vialte thih dih chawng i lu in ke tiang hmai khah hi a fawi lo taktak mi si. Zawtnak hi ai lo cio lo i lenglang lo zawtnak hi a inn a fawi deuh lai tiah ka zumh. Leng chuak zawtnak a um ve i a leng i a chuak lomi zawtnak a um. A leng i a chuak lomi zawtnak cu a inn a fawi deuh. A leng i a chuakmi zawtnak cu a inn hi a har ngai. Kanmah kan Khrihfabu ah pakhat nu, upa nawn nu si, a hnuk ah hin cancer nih a tlak i cancer a sinh le si. Cu cancer a tlak chungah cun hla kan sak ah hin hmai tein a chuak i a kut hi a hler. Cancer a ngeimi nu cu hla a sak ah kut hler lo le hmai chuah lo in a cerh lo. A caan hung fa a hung sau deuh i a hnuk kha sibawi te nih an hlehpiak. A hnuk sibawi nih an hlehpiak i Lailei um kan ti cu a hnuk sibawi te nih an hlehpiak hnu khan a tlol dih an hlehnak vialte kha. A tlol i Lailei um kan ti cu ṭawl cawk zong kha a si lo i Lailei khuasak cu. A thih lai thla hnih thla thum hi a rim hi a nam ngai. A nam a thi lo a nun bu hin a hrap cheu vialte a tlol dih cikcek. A tlol dih i a rim a chuah caah ka hawile nih an rim thei hna hlah seh a ti. Puan kha ai ai i puan ai ai tikah a uam chinchin i a rim hi a fak chinchin. Cu tluk a hnuk hma he cun an khua kan kal i Pathian bia kan chim ah hin a kut a damnak lei te kha a hlau i Pathian a thangṭhat peng. Putpit cung khan ka zoh i hla a sak ka zoh ah hin amah dirhmun ah khan ka dir i ka caang vialte i cancer hmaan um selaw Nam khawh chungin nam selaw biakinn ka phan hnga maw ti ka ruah hin a thinlung ka dah a phi hi a hmun ka hmu kho lo. A mak ngaingai ka lei ah tlolmi nu cu puan cu a ei i a kut khattelei kha a tlaih dih cang i khattelei kha hler kho ti lo i a kut a dam deuhnak lei khel kha hler i Pathian a thangṭhat. Puan a ei bu a pawng i ṭhut hmanh ah hin thlachiat ruah lo ahcun a rim hi ti awk a ṭha lo. Zawtnak hi a chunglei in a fak ngai nain a leng i ai dawh ngaimi um. A cheu hma cu a fah pin ah hin leng ah a lang i a zoh zong a chia i mi hmai khah lo tiangin inn a harmi zawtnak zong an rak um ve. Pathian minung hna kannih cu atu i ka chim bantuk zawtnak kan ngeih rih lo caah hmui tein kan ra i biakinn chungah dawh tein Pathian kan thangṭhat i hi bantuk a dam lomi hna ka hmuh hna tikah an thinlung hi rel hi kai zuam ve i Pathian kong an ruah tikah zei khin dah Pathian an va hmuh ve ning le an fian ve ning si hnga ka ti i bia a ka cah takmi cu na thih tikah ka thih tikah nangmah nih ruaksuan le ruakvui ka duh tiah a ti. Ka um bak ahcun ka ra lai ka ti. Ka um lio te ah a thi ciammam i motor kan hlan i nubu ka sawm hna minung 40 deng kan vung kal i a ruak kan humh i a ruak cungah Pathian bia ka chim cu ka di ruak cung i phung ka chim vialte lak i ka di a riamh caan ah ka di a riamh bik cem caan ah a cang. Pathian minung hna a cheu cu an tak cung i harnak a tlun tikah zawtnak a tlun tikah lenglei chunglei lawng si loin lenglei tiang a ran i a luang i hnai he rim he a ingmi tampi an um. Malaysia voikhat cu bus stand ah ka va kal i pakhat pa wheelchair in a ra i hi a khuk tang hi bandage in ai men i a nam khawh ning cu khuaruahhar tak si. Hi le hi chan hrawng pastor pa chan hrawng a rat ah hin a nam taktak cang. Thopo nih an zelh dih. Malay khi tluk a linmi ah khin wheelchair ai cit i khua chungah vak i bus stand paoh ah khan phaisa ka hal hna ti mi a va fuh hna i a va fuhmi hna paoh kha a hma thu tuk ca an zam tak dih. A hma kha a ṭam tuk ve ca a celh bak lo i a hmai hi ti a hmai a sur i khi tluk Malay khuachung ni lin ah khin a vak. Bawipa, na program le na khuakhan ning hi zeidah a si ka ti. Kha bantuk hna ka hmuh ah hin ka khuaruah hi a tam taktak. Nihin ah hin Job bantukin a lun ke tiang hnai a luangmi, a zoh ah chia taktakmi, a hnai bak a luang i a thak i a fak bakmi hma nih kan lun kan ke tiang kan tlunh sehlaw zeitik khin dah kan um hnga? A fah tuk le a thah tuk caah zeidah tuah ti cun um kuai in ai kheuh i a manai bak kha a luan bak in a luang. Cu tluk i a lung a dong lio bak ahcun an nu nih zeitin dah ra ti tiah cun a zoh lengmang i dawhnak vialte tlau dih. A ngei vialte kha um ti lo, a cawm ti lo, a kala a um ti lo, a tu vialte an um ti lo, a fanu le fapa vialte an um ti lo pinah a dawt bikmi a pasal kha a lu in a ke tiang hnai lawng te a si tikah a hram zong a har tuk, duh zong a nung lo tuk, a mui zong a chiat tuk caah ah nangmah bantuk va ngeih le ngeih lo hi a Pathian kha thangchiat law chiat law nangmah zong hi thi la law ko hen tiah a dawt bikmi a nupi cu a ka a ang i bia a chim. Nupi hrut cu an vale hi an dam lio lawng an duh hna. Cucu nupi hrut, Nupi hrut cu an vale winway an ngeih i rian an ṭuan khawh i phaisa an ngeih i meh thawthaw an cawk paoh ah khan an dawt hna nain an vale an dam ti lo ahcun an rem ti hna lo, an fih hna. Cucu nupi hrut ti cu an si. Nang ta nupi fim na si maw? Nupi hrut a ngeimi cu nan van va chia ve. Zote nih khatkhat i na dam lo sual a si ahcun nihin i na lahkhah ning zat in na hmuh lo a si si ahcun na nupi mihrut a si si ahcun atu an dawtmi vialte kha pakhat man zei an rel te lai lo i hnu an chit te lai i a fale he khan an i group lai i nang kha an in pheu te lai. Nupi nih an hmanmi cu zeidah si tiah cun nu hi fa pakhat pahnih pathum hrawng an ngeih i kum 40 tiang hi cu vale nih hin 30 le 40 lakar hrawng hrang tiang hi cu vale nih hin rengh khawh deuh si. Nu hi kum 40 an vun panh cun an zia chuak ve. Nu zia cu zeidah si tiah cun an fale kum 14 kum 15 an si cun hnuk din tu hrat kan ti cu fale nih nu le tlaihchan si kaw an hung upat an fale an hung cut zat cun an fale kha party an form i an pale kha an pheu hna. Leng chuah lai zongah khan na ra ve lai maw? Na huam ah ra ve, na huam lo seh rak um ko an ti. An nu farual kha leng an chuak an pa kha inn an hngahter ko. Kha ra ve ti si lo. Na huam maw? Na ra ve lai maw? Na duh ah um, na duh ah um hlah. Mah kha kha mifim biahal ahcun rak um ko ti khi dawh a sullam si cu. Nupi hrut ngeih cu a har ngaingai ding a si. Atu i na no lio i na nupi hi hruh te dawh a si ti na hngalh si ahcun fimnak si chun zokzok. Cu fim si cu zeidah si tiah cun a bia le thlarau kha la law chun zokzok law na tar hlan ah a fim ah a ṭha deuh. Hallelujah! Nupi hrut sal tlak cu zeitluk a ṭhawngmi zong nih nan celh lo hrimhrim lai. Philosopher ah nan i cang dih lai. Oh, nupi fim lo ngeih cu a men lo taktakmi pei si cu. Siangpahrang zong nih an celh lo, milian zong nih an celh lomi cu nupi fim lo tang i khuasak cu a men lo taktakmi si. Kan no lio ahcun an kan ṭihzah. Wunngui kan ngei, tha kan ngei, kan i ṭhen si le nupi dang kawl kho ding i an kan zumh chung paohpaoh cu kan tang ah an i dor. Sinain tha kan vun ngei sasai ti lo, kan muisam zei si ti lo, kan pa hi zeiti kan ti zongah zei ngaingai lungkhua ruat kho ti lo ti an vun hngalh bak cun an fale he khan group an i form i vale kha inn hngak phun Watchman phun ah khin an kan hman ko lai hin cu. Cucu nupi hrut design a si a poi ngai ngai. Job zong hi a dam lio ah cun an nu nih a rak upat ko lai tiah ka zumh. A dawt ko lai tiah ka zumh sinain a ngeih vialte um ti lo tikah upat a tlak ti lo. Nupi hrut cu an vale an upat tikah phaisa cungin upat a hmangmi hi nupi hrut cu an si. Ngandamnak chungin vale upat a hmangmi hi nupi hrut cu an si. Nupi fim cu chaw le va ruangah an vale an upat hna lo, an vale an si caan upat hna. Hallelujah! Nupi hrut cu na la kha a zor bak ahcun zote a thi ai thleng lai, ai let thal bak colh lai. Nupi hrut hngal bak ding si. Nupi le vialte hna nan pa rian a pioh tikah na thlarau ai thleng maw? Tisa suah fial khawh na si maw? A lakha a um ti lo hnu ah a cheu cu lakha ngeih lio ah cun chawlava le ningcang te khua kan sak lio ah cun nupi le cu va le bian ngaingai nain va le ningcang lo an um tikah nupi fim lo le Pathian minung a si lomi hna nupi le cu va le bia zong pakhat hmanh ngai hlah sin um phun ah chiami nupi le tampi ka hmuh hna. Hakha lei kong kan chimh hna hmanh lai. Atu Hakha khuachung i kum 50 cung patung le pawl khi minung tampi cu nupi hrut thong ah a tlami tampi an um. An chuak kho bak ti lo chuah le thong dang hmanh khan hmuh ti lo ca an nupi le hram an i benh i ka zaang an vah khawh ning cu hlan lio i bawi ṭha ṭha mirum ṭha ṭha kum 50 kum 60 an hun si cang hnu cun khoika dah khoika thong ah dan tlak nupi hrut thong an tla ciammam i inn hngak tarchia khin an ruah hna i an lungre a thei tuk i Hakha tar tampi zu an dinnak hi nupi hrut thong tlaknak in a seihphoh pianmi tampi an um. Ramdang chinchin ahcun a fawi chinchin lai tiah ka ruah i ramdang thong hi Hakha thong nakin pin deuh dawh a si. Hakha thong man kha tluk i a pin si ahcun Australia nupi thong cu a pin chinchin ding si ti hi hmun tampi a dawh ka hmuh cu. Ramdang tampi khual kan tlawnnak zongah nupi hrut thong i a tlami va le tampi ka hmuh hna i cu chanchuahnak cu lamdang um lo a bia le thlarau lawnglawng si. Hallelujah. Hallelujah. Atu lio in a nupi a no lio te hin nan nu a pianthar khawh nakhnga ding ca fim si a simi thlarau le a bia hi chun zokzok law a no ten piangthar selaw teikha na ngeih lio te hin nan nu i piangthar zokzok selaw na tar tikah nangmah zohkhenhtu a cang lai. Celo le bang ahcun tar hi pa pawl ca cun ṭih a nung taktak. Pa hremnak in nu hrem a pin deuh ti hin nan thei maw? Pa thamtham cu nupi le kan hrem hna zongah kan mi hrem ning hi a nem te me ṭhing hei ei ter hrawnghrang lawng khi si. Nupi ṭhalo le nupi hrut hrem cu vawlei cung thong ah a fak bik a si. Mino cu an kan hrem kho rih lo nain hodah an hrem khawh hna? Upa deuh an hung si cun duhsah tein thong an thlak hna i a har ngaingai. Khua pakhat ah pacang ṭha ngaingai um i cu pacang cu a nupi le fale dawt tuk ve hna caah voikhat cu hreitlung ai put i ramlak ah eidin a herhmi kawl ah a chuak i lingkung hi ngaw taktak a hmuh i hiti awlmi pi ling cu nan theih lai dah ka ti vun hau i tak a tlak i a thak i hmai cang dihmi thingkung nganpi kha hmuh i cu lingkung ah cun khuaivah kha a kai kauh nak taktak an lut an chuak a zoh i ka tuk i ka chim a si siah cun khuaihliti hi zet in inn ah ka tlunpi lai ti kha a hngalh. Sinain ka tuk bak ve lai i ling nih a ka kaih dih lai ti kha a hngalh. Lingkung hram ah cun va kal i a zoh i a cil cu dolh i a ngam lo a ṭin nain a va fuh ṭhan. Zei khom siselaw ti lingkung a zoh lio ah khan a nupi le fale kha an mitthlam an cuang i Khuaihliti ka vun put lai i ka nupi le ka fale nih an vun ei lai kha seihku in tikah zei bantuk si hmanh ah ka dawt hna i ka tuk ko lai tiah ti i lingkung hi ngaw taktak cungah cun a biar tung ai leh i khuai cu ṭhuat ciammam a tuk pa cun lingpel nih cun a lun a ke tiang ka peh. Khuai cu van lak ciammam i khuai vah hlati cu pakan lung hi ngaw khat bak khan inn ah vun ṭinpi. A nupi le fale nih lawmh ning cu nupi le cu khuai le ti phor ahcun an tisa suah zong rang taktak. Khuai le ti cu vun phorh hna an i nuam tuk an nu farual cun an liah an dawp an i nuam tuk. An pa cu ai kholh i zanriah vun ei i a zan cun ai kheuh a tak vialte kha ai kheuh. Thaizing khan a sen dih kiptu khan a bo dih nithumnak ah cun a hna i a kek dih zarkhat a rauh ahcun thil hruk awk zong lungua ṭha lo i banhla hnah cung bak an ihter i puan zong thon awk ṭhat lo caah banhla hnah cung an ihter i a cungin banhla hnah an khuh banhla hnah an khuh. An nu nih zoh lengmang i khuaihliti kha le dih cang. Khuaihliti dih cang. An pa kha zoh i a thlok tuk. Cong cawi phun zong si lo, zei phun zong si lo i lo diam Hakha a tlun tak i a zarh bak khan ai cam i an pa a dam lei ah a rung kir. Nupi hrut, va le dam lio lawng i a dawmi, Vale dawh lio lawng i upat a hmangmi nupi fim lo paohpaoh cu phaisa lungkhan i chuahpi lo tikah padang zoh bantuk tlangval no tete he hmuh i hmaipanh te chawn bantuk. Aw nupi hrut hi duh an nung lo taktak si. Job zong cu a lu na ke tiang hma rung in a khat i duh a nun lo tuk caah an pa cu zoh i aw kan pa duh na nung lo tuk, na ngeih ni le dih, na fanu le fapa ni le dih, a zei hem cucu lu in ke tiang a hmami pa hram ah cun kum nga hna na hnok, thi law law, Pathian kha chiat serh law, nangmah zong thi law kan in vui lai i a ṭha lo maw tiah a ti. Nupi hrut cu vale hi an dam lio lawngah an upat hna i thluachuah he khua an sak lio lawnglawng ah upat an hmang i an dam ti lo hnu ah cun vale an upat ti lo i vale hi thi zokzok hna seh ti hi an duh tawn ti hi nan sinah chim ka duhmi si. A cheu nupi le cu an vale caan saupi an dam lo zongah zumhtlak tein an cong an hramh hna i cu bantuk a cawng hrammi nupi le cu duh an nung taktak. A ram chim ahcun a theih zong an rak i theih chin lai caah a ṭha lo i ram pakhat i ka kal i nupa fual ka hmuhmi hna cu an pa hi a dam lo tuk caah mihrut bantuk dadeng ah khin a cang. An nu cu nutung dawh bak khi si. Nutung dawh bak si. An pa hi a fim maw ti a hrut, a hrut maw ti a fim fang khi si. A dam lo, a zaw bak mi mi dam lo, a dam kho ti phun khi si lo. Sinah an nu nih a dawt ning, an nu nih rian a ṭuan, a cawm dih cikcek cu an pa cu a fapa upa bantukin ai thlaih. Ka zoh i an nu ka upat khawh ning cu khuaruahhar tak si. An nu cung zongah lunglawmhnak bia ka chim tak. Pathian minung hna, na vapa hi a dam lio lawngah maw na dawt lai i na upat lai? Nan pa hi a lu na ke tiang mah lawng ten khat selaw, chaw le va pakhat hmanh inn ah chuahpi ti hlah selaw tah a daw dingmi nupi na si maw ti hi atu tein thazaang pek kan duhmi si. Job nih cun cu bia theih tikah a cel bak lo i a lehmi cu kan nu zia mihrut bantukin bia na chim ee. Mihrut bantukin bia chim hlah ngat. Pathian sinin thil ṭha lawng te maw kan co lai? A herh ahcun ṭhatlonak le nganfahnak le zawtlaknak zong ta amah nih a rem a ti ahcun kan co awk a si lo maw? Ziah thil ṭha lawng te le thluachuah lawng te na hngah hi mihrut si si lo maw tiah an nu nih cun an pa nih cun an nu cu a hun leh. Nupi hrut cu thil ṭha lawng te hmuh an duh i ṭhatnak an hmuh lawng lawng ah an i lawm i nupi hrut cu zatlaknak, damlonak, tlamtlin lonak pelte an ton le cangka te hin an zai, an tlok, an ciar, Pathian an thangchiat. Cucu nupi hrut nih an nunphung a si ti hi tuzan ah Pathian bia nan sinah chim ka duhmi si. Nihin ah hin nupi fim maw a tam deuh hnga, nupi hrut dah a tam deuh hnga? Voikhat cu Kalaram ah hla chungkhar family pakhat hla an ra sa i cu hla an sakmi cu ho nih dah hla sak cun an nu nih hla sak i an pa nih khan acting in a piah. An pa hi hnachet a si. A mit cu ṭha nain bia chim kho lomi hnachet a si. A hna chet tuk i bia ruah kho bak lomi khi si. Amah tein nupi zong a ṭhi kho dingmi a si lo i salai cu. Hi hnachet pastor pa caah hin hodah a pum ai pemi nu nan um lai ti an ti. Missionary nu pakhat a pum ai pe i cu missionary nu cu a dawh zong ai dawh bak, ai dawh lawng si loin a aw a ṭha tuk i cu nu nih cun Cu hnachet pa cu keimah nih ka vat lai tiah a ti. Hnachet pa cu nungak dawh taktak nih cun a vat. Fa an ngeihmi kha ka vun cing lo i pathum pali cu an ngei in ka thei i kan sianginn an rak ra i a nupi kha hla sa i an pa nih khan a nupi hla sakmi cu mitcaw pawl le sorry hnachet pawl ca khan acting khan a piak i an pa cu chawnh awk ṭha lomi hnachet a si caah an nu nih a upat ning a bultawl ning ka zoh tikah aw Sarah an pa a upat tuk caah Bawipa tiah a komi Sarah hi mahinu bak hi si dawh a lo ko ti awk tlak in Sarah nun hi cu hnachet pa nupi nun ahcun a lang in Sarah cu ka hmu bal lo nain ka thinlung ah khin a chuak. Nupi fim cu duh na nung taktak. Nan mui zei theng a si lo hmanh ah nan pumrua a nih tluk na si lo hmanh ah vale nan upat i vale a dawmi Pathian a theimi nupi le cu nan kum a upat ahhin duh nan nung chin lengmang i nan hung upa deuh nan sunglawi chin lengmang. Cu bantuk cun nupi fim lo cu kum khat hnu kum khat hi duh nan nung lo chin lengmang i zeitik ah dah duh nan nun lo bik tiah cun vale hun dam lo ko le chimpi vansan ton lio caan ah hin nan hruhnak le duh nan nun lonak hi a zik a phan tawn. Cucaah Job zong a ngeihmi vialte Bawipa nih tinhnak he a lakpiak lio caan ah a pumpaluk hi hmaan a khah lio caan ah Job nih a hngahmi cu a dawtmi a nupi sinin thapeknak na tha chia hlah nan nu ka um ti ai ah a thawhmi cu na Pathian hi chiatserh law nangmah zong thi le lo ko hen tiah a ti. Cu hmanh ah cun an pa nih biachia chim lo i ka dawt kan nu zia mihrut bantukin bia na chim ee tiah a hun lehnak a ruang a si. Pathian minung hna nan pa he khua nan sakṭinak ah hin nupi fim maw na si nupi hrut dah na si ve? Cu hlan i na nun ah hin nupi hrut na si sual zongah hmailei ah cun nupi fim si ve ding hi na thlacamnak si ve hram seh ti hi thazaang pek kan duh i fimnak cu a bia um Jesuh a um i Jesuh na ngeih paohpaoh a si ahcun chuahkehnak in mifim na si lo zongah na pianthar phot i thlarau in a kha phot paoh ahcun nupi fim ah a bia le thlarau nih an canter ko lai ti hi tuzan ah Pathian bia chim ka duhmi si. A bia thluachuah petu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Hallelujah.